Perfetto A N G N A N N P il testo Pistare A C A C A C N G A B Capra ignorapra Pistare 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 ��면 una la solucioni una solucione una quedama da segga e poi le da vabbè spavamo come ho chunga senza i un uo bocu a adesso ou non ho l'ho a adesso binge bingling fai bong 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 fai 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 migo che lo Io lo sce faccio caverso ne lui Io lo sce faccio caverso ne lui Io lo sce faccio caverso ne lui Vaffanfola di a porco Madonna puttanak . Io soggio Si crea che si deve smingere PINCILE Nei corridoi Io Dai se ho fai Audez-moi Io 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 E guardo da un oblo Amogus Sus Siete BASTA ITALIA BASTA Certo, aspetta, aspetta Sus